Lepo pozdravljeni. V Mariboru je potekal prvi mednarodni plesni festival gluhih, ki je bil tudi prvi tovrstni plesni festival gluhih na svetu. Mednarodnega festivala gluhih so se udeležili mladi iz Slovenije, Hrvaške in Srbije, ki so oba večera v mariborskem lutkovnem gledališču uprizorili več plesnih predstav. Ostanite z nami. Wake up in the morning feeling like P. Diddy. Got my glasses, I'm out the door. I'm gonna hit this city. Before I leave, brush my teeth with a bottle of Jack. 'Cause when I leave for the night, I ain't coming back. Don't stop, make it pop, DJ blowing speakers up tonight. Wanna fight till we see the sunlight. Tick-tock on the clock, the party don't stop now. I was 3 feet from the floor, gasping for air, trying to release my father's hands from my throat. I looked into his eyes and wondered if my feet would ever touch the floor again. That was the time I suffered so much I wanted to get it out of me. I looked at my arms, not to kill myself. I don't want to die. I know I am lucky to be on this earth. I did it so the physical pain would come with the pain that was eating me inside. Nothing was erased. I
Poglejmo si še komentarje gledalcev. Predstava je za mene odlična, zato ker je dokaz, da lahko tudi gluhi sodelujejo enako vredno kot slišeči. Sem navdušena. Sem imela kurjo polt, ko sem gledala. Tudi zato, ker vse udeležence v glavnem poznam že z izmenjave v Zagrebu. Meni je bila ta predstava nekaj neverjetnega. Prvič sem se srečala z tako predstavo in bila je fantastična. Ja, čudovita predstava. Vsi so bili zelo, zelo zagreti, srčni, bilo je čutiti vzdušje, dobro vzdušje, močen ritem in vsi so sodelovali kot celota. To mi je bilo všeč, da so bili pravi plesalci, pravi. Če sem pomislila na to, da so to ljudje, ki ne slišijo, je to nekaj neverjetnega, kar so ustvarili. Na tak način sem res prvič v stiku z gluhimi, drugače sem pa nekaj stikov z gluhimi imel in poznam, kakšne so ovire in težave pri sporazumevanju. Vsaka predstava za sebe je nekaj posebnega. Otroci so vložili dosti, oziroma otroci in tudi odrasli, so med njimi vložili dosti truda. Mislim, da so tudi se lepo imeli, da so nekaj izkušnje nabrali, da so se družili tudi izven tega in da so uživali in spletli neke nove vezi med bivšimi našimi državami oziroma tudi med sosednjimi državami. In da so se
Udeleženci prvega mednarodnega plesnega festivala gluhih so dokazali, da gluhota ni ovira niti pri plesu. Hvala za pozornost in nasvidenje.